Кыстык чугаһаан коммунальнай хаһаайыстыба салаатыгар үгүс үлэ биллэр. Билиҥҥи туругунан республика хочуолунайдарын 97 бырыһыана оттук сезонугар бэлэмнэр. Хочуолунайдар туруктара, оттук уматык боппуруоһа Екатерина Мосова бэлэмнээбит материалыгар. Маҥнайгы хаһан түстэ, кыстык чугаһаата, оттон коммунальщиктар Марха бөһүөлэгэр саҥа котельнайы ситэрээри түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Бу саас саҕаламмыт 24 мегаватт кыамталаах котельнайы тутуу түмүктэнэр уһукка чугаһаабыт. Котеллары туруоран техническэй оборудованиелары конструктор курдук таҥыы өр буолуо суоҕа дэһэллэр үлэһиттэр. Онон икки нэдиэлэнэн саҥа котельнай толору кыаҕынан үлэлиирэ сабаҕаланар. В ходе этой котельной должны ликвидироваться две аварийные котельные, которые находятся в этом поселке. Это котельная «Дружбы народов» и котельная кадетской школы. Уопсайынан Дьокуускайга сүүнэн ааҕыллар котельнай баар буоллаҕына, итинтэн 32-тэ улахан кыамталаахтар. Сылааһы биэриигэ коммунальнай объектары сүнньүнэн бэлэмнээбиттэр. Арай өрөмүөн сиппэккэ 23 нүөмэрдээх оскуолаҕа итиэннэ үһүс нүөмэрдээх поликлиникаҕа, ону сэргэ Табаҕа бөһүөлэгин балыыһатыгар бытаарбыттар. Туһааннаах тэрилтэлэр бэлэм буолулар эрэ оттубутунан барыахтара. Бу күн нэдиэлэ бүтэһигиттэн уже биһиги среднесуточный режим 8 градус уже кэлэбит уонна кэлэр нэдиэлэ саҥатыттан уже биһиги сылааһы жилой пууҥҥа биэрэрбитин былаанныыбыт. Оттон күн бэҕэһээҥҥиттэн Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай тэрилтэлэрин олорор дьиэлэрин уораана намырыйда. Улууска 59 хочуолунай үлэлиир, мантан 23-һэ гааһынан оттуллар. Уһун кыстыгы көрсө Быракаан нэһилиэгэр хочуолунайы уларытан, саҥардан оҥорон кыамтатын күүһүрдүбүттэр. Быйыл Балаҕаннаах нэһилиэгэр гаастааһын хаҕаланна. Онон бу нэһилиэккэ эһиил квартальнай котельнай тутуллуохтаах гаас оттукка онно эбии үлэ барыахтаах. Үөһээ Бүлүүлэри ааҕан туран бүгүҥҥү 15 улууска 235 хочуолунайы отуннулар. Уопсайынан республика үрдүнэн 1372 хочуолунай баарыттан 97 бырыһыана сылааһы холбуурга бэлэм. Маныаха уһун кыстыгы этэҥҥэ туруурганаан 21 миллиард үп көрүллүбүтүттэн бу суумма аҥарыттан кыра ордуга тутууга өрөмүөҥҥэ барбыт. Онон быйыл 4-3 саҥа котельнай үлэҕэ киириэҕэ. Быйылгы бу кыстык бэлэмнээһинигэр суобай болҕомтону бу Алдан, Усуйаана уонна Булун улууһугар ууруллубута. Алдаҥҥа буоллаҕына үс котельнай үлэҕэ киирэр, поселок Солнечный 10,5 мегаваттаах, Верхний Куранах үс аҥаар мегаваттаах, Усть-Куйга бөһүөлэгэр мощная биллэр, насосная группата уларыйбыта, уонна биир котел уларыйыахтаах. Оттук уматык боппуруоһугар тохтоотоххо, уу суолунан 200 тыһыынча тонна кэриҥэ чох тиэрдиллиэхтээҕиттэн 72 бырыһыана таһылынна. Оттон убаҕас оттук былааннаммыттан 62 бырыһыанын илтилэр. Амма итиэннэ Дьааҥы өрүстэргэ уу түһэн тиэйии-таһыы үлэтэ харгыстанар эрээри, балаһыанньа хонтуруолланар. Ити курдук коммунальнай салааҕа кыстыкка бэлэмнэнии үлэ салҕанан, бу күннэргэ бары хочуолунай оттуллуоҕа. Екатерина Мосова, Мария Иванова, Василий Слепцов, Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.